Степан Кривошапкин 20 сыл тренердээбит кэмигэр оҕолорго республикаҕа, Уһук Илиҥҥи региоҥҥа призер чемпион олордоох. Сиэгэн Күөлтэн киин сиргэ айан суола ыраах буолан, кэлии-барыы куруутун эрэ кыайтарбат. Бу турнирга үс оҕону илдьэ аан маҥнайгыларын кытталлар. Маннааҕы тэрилтэ иһигэр филиал буолан киирдибит. Инньэ гынан Триумф биһиги базабыт буолар, ол иһин Напылы быйыл 30 оҕо секцияҕа уһуруттарда. А так постоянно сылдьар уолаттар 15 оҕо баар. Күрэхтэһиини көрө диэн бу соторутааҕыта улахан дьоҥҥо Россияҕа үрүҥ көмүс мэтээл ылбыт Василий Егоров кэллэ. Оҕолорго улахан улахан күрэхтэһии диэн саныыбын. Мин бу бэйэм манна үстэ киирсэн турардаахпын, иккитин кыайбытым. Мантан мин кынаттанаммын, онтон бу маннык билигин боксалаах сылдьабын. Турнирга сыл ахсын кыттааччы ахсаана элбээн иһэр. Ол курдук рингэҕэ 24 хамаандаттан 157 оҕо күөн көрсүөҕэ. Дьокуускай түөрт хамаанданы туруорда. Саамай ыраах сиртэн Анаабыр, Уус Яна, Кэбээйи улуустара бааллар. Күрэхтэһии сыала-соруга диэн бу кэлэр Азия оҕолорго, бу буолбут да Азияларга, бу кэлэр да Азия оҕолорго биһи оҕолорбут таһымнарын, биһи оҕолорбут бэлэмнэрин, хайдах үлэлиэхтээхпитин, туохтаахпытый диэн бу көрүү көрөргө диэн аналлаах күрэхтэһиилэр. Судьуйалар коллегияларын бүтүн Россиятааҕы категориялаах судьуйа Михаил Валь иилээн саҕалаан салайар. Уолаттар иккис юношескай разрядтан кырата суох 38 киилэттэн 80-ҥа дылы ыйааһыҥҥа киирсэллэр. Он диэки дьарыктанар биэхэ. Ну, залбыт наһаа хамматтах. Ну, деревня курдубаттах. Нормально. Пока что ох быһылаах. Эрэллээхпин. Уолаттар кыайыыга эрэллээх дьулуур тосхоллоох маҥнайгы киирсиилэрэ саҕаланна. Республикаҕа биллэр боксердар бары бу турнир нөҥүө ааспыттара. Онон эдэр спортсменнарга Азия оҕолоро фонда бирииһин турнира биир суолталаах түһүлгэнэн буолар. Финальнай көрсүһүүлэр өрөбүлгэ 12 чаастан саҕаланыахтара. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.